بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Лерхаме вежарий, лерхаме ежарий. Яра вайн тӀаьхьа гуш йолуш йолу меттиг, яра ГӀазват Бадр аль-Кубра хилла йолуш йолу меттиг яра. Доккха долуш долу Бадран гӀозот хилла йолуш йолу меттиг яра. ГӀозотехь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, иштта Маккара мушрик наха тӀамах вовшахкхетта, тӀаккха тӀом хилла меттиг яра вайн тӀаьхьа гуш йолуш йолу меттиг. Ткъа тӀом 17-гӀачу дийнахь Рамадан баттахь хилла тӀом бу иза. Мушрик наха 1000 саг совхоха тӀемало а волуш баьхкина хилла кхуза. Бусулба нехан 300 совха тӀемало мем хилла вац, 43 дукхах хилла мушрик нах. ТӀаккха кхузахь окху метте Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀемана хӀилла велайна хилла. Окху метте вайн тӀаьхьа гуш йолуш йолу метте цигахьа хи долуша гӀу хилла. ТӀаккха Мединатера бусулба наха хьабохуша хьагбелла хилла уьш. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехьа хьалхаха тӀекхача ловш хилла. ТӀаккха, хӀунда аьлча, цу тӀе иза кхаьчча, цо мушрик наха тӀе ца кхочуьйтуша юхатухур бу. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза тӀе а кхаьчна, бусулба наха цу гӀу чуьра хи а мелла, тӀаккха мушрик наха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу гӀу тӀе ца кхачийтина, оцу хӀуманца Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нехан ницкъ дӀабаьккхина, церан дог эвланша Ӏу а йожийна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха окху тӀамахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскара шин дакъе декъна хилла, ши катибат йина хилла, мухӀажирийхара, ансарийхара. ТӀаккха мухӀажирашта хьалха ваьккхина Ӏали ибн Аби ТӀалиб хилла. ТӀаккха ансарашта хьалха ваьккхина СаӀд ибн МуӀаз хилла. Церан байракх, тӀаман байракх кӀай бос болуш хилла. Иштта этта агӀора Зубайр ибн ал-Ӏаввам хӀоттийна хилла цу эскаре. Эрха агӀора Микъдад ибн Ӏамр хӀоттийна хилла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цу тӀамахьа дакъа лоцуш хилла. ТӀаккха тӀом дӀаболабелча, АллахӀ Дала бусулба нехан дегнаш сомадохуш, АллахӀо шен бусулба наха тесна битан боцийла хайтуша, сигалара бусулба нахана тӀе маликаш а досийна, маликаша а бусулба нахаца тӀом а бина мушрик нахана дуьхьал. ТӀаккха иза бахьанаша вовшах хӀоттадалар бахьана долуша бусулба наха окху Бадр тӀамехьа толам а баьккхина. Толам баьккхинчул тӀаьхьа бусулба нахахара 14 саг дӀакхелхина, иштта мушрик наха дуккха зе а хилла. ТӀаккха гӀу хи мел долуш болу гӀу вайн тӀаьхьа хилла иза, делахь гуш бац, хазам дӀаяьлла, латто къайлабаьккхина иза. ТӀаккха бусулба наха керстанех, мушрикнех декъий, и цхьаболчара кортош хьа а дехина аьлла, и декъий оцу гӀу чу кхуьйсина, чу а кхуьйсина, и гӀу дӀакъевлина, цу чуьра кхин хи мала йиш йоцуш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀу дӀакъевлинчул тӀаьхьа царна тӀе а хӀоьттина, цаьрга къамел деш аьлла, шаьш лехнарг кардирай шуна. Шаьш лехна долу куфралла, ширкалла, бусулба нахаца аш лелош долуш долу мостагӀалла, тӀаккха цуьнан бекхам карабирай шуна аьлла. Иза хӀун бахар ду, хӀинца Далла дуьхьал дирзина шу, тӀаккха шуна бекхам хирг бу шуна. Шуна карадирай бохуш цаьрга хаттар деш ву иза. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «Суна а карадира айса лехнарг, АллахӀо тхуна йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйира», аьлла. ТӀаккха иштта цу кепара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь къамел а дина. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьавеначул тӀаьхьа окху метте, Ӏариш бохуша маьждиг дан яра, кху метте ламаз а дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта АллахӀе дехна, тӀаккха АллахӀо цуьнан доӀанна жоп а делла. Иштта цхьаболу Ӏелам нах дуьйцу, хӀара Бадр гӀазот хилла хьалха, цхьа буьйса хьалха догӀа дера боху. Иза бусулба нахана цунах боккха кхаъ хилла. Иштта цу кепара ислам динехь эггара хьалха боккха тӀом леттина меттиг яккхий вайн хьагуш. АллахӀ Дала Шен реза волу хӀуманна тӀе нисдойла вай. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Кхуза Ӏаш волу саг ву тӀе а веана. Цо цхьа жима информаци елира тхоьга. Догге дехаш долу дитт дуй. Цигахь хилла боху оцу 14 шахӀиде. кешнаш. ТӀаккха белгалдаьккхина хилла боху, хӀинца дӀадехина уьш. Кху кертахь ду уьш 100 процент. Амма 100 процент уьш мичахь, именно муьлха метте ду иза алалур дац вай. Кертахь ду-кх уьш. Бадр гӀазоте, уггар хьалха дӀакхелхина шахӀидаш бу-кх уьш. Оцу метте берш. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь Ӏариш бохуш цхьа междиг ду, цигахь ламаз дина, цул тӀаьхьа кхузахь гӀозот хилла.